Isteri yang menyejukkan hati. Sebaris kisah ini dapat menjadi inspirasi bagi seorang isteri yang ingin menjadi perhiasan terindah dunia dan bidadarinya akhirat, iaitu wanita solehah. Semoga melalui kisah ini dapat menjadi inspirasi bagi seseorang yang mendambakan keluarga sakinah mawadah warahmah yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla. Ia menceritakan pengalamannya, ketika aku menikahi Zainab binti Hudayr, aku berkata dalam hati, aku telah menikah dengan seorang wanita Arab yang paling keras dan paling kaku tabiatnya. Aku teringat tabiat wanita-wanita Bani Tamim dan kerasnya hati mereka. Aku berkeinginan untuk menceraikannya. Kemudian aku berkata dalam hati, aku pergauli dulu, iaitu menikah dan berhubungan dengannya. Jika aku dapati apa yang aku suka, aku tahan ia, dan jika tidak, aku ceraikan ia. Kemudian datanglah wanita-wanita Bani Tamim mengantarkannya, dan setelah ditempatkan dalam rumah, aku berkata, wahai Fulanah, sesungguhnya menurut sunnah apabila seorang wanita masuk menemui suaminya, hendaklah si suami solat 2 rakaat dan si isteri juga solat 2 rakaat. Aku pun bangkit mengerjakan solat, kemudian aku menoleh ke belakang, ternyata dia ikut solat di belakangku. Seusai solat, para hamba wanita pengiringnya datang dan mengambil pakaianku dan memakaikan padaku pakaian tidur yang telah dicelup dengan zafaran. Dan tatkala rumah sudah kosong, aku mendekatinya dan aku ulurkan tanganku kepadanya. Ia berkata, tahan dulu, sabar dulu. Aku berkata dalam hati, satu malapetaka telah menimpa diriku, yakni musibah telah menimpa dirinya. Lalu ia memuji Allah, kemudian memanjatkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu berkata, aku adalah seorang wanita Arab, demi Allah, aku tidak pernah melangkah kecuali kepada perkara yang diridhai Allah, dan engkau adalah lelaki asing, aku tidak mengenali perilakumu, yakni aku belum mengenal tabiatmu. Beritahulah kepadaku apa saja yang engkau suka hingga aku akan melakukannya, dan apa saja yang engkau benci hingga aku bisa menghindarinya. Aku berkata kepadanya, aku suka begini dan begini. Syuraih menyebutkan satu persatu perkataan, perbuatan, makanan dan segala sesuatu yang disukainya, dan aku benci begini dan begini. Syuraih menyebutkan semua perkara yang ia benci. Ia berkata lagi, beritahukan kepadaku siapa saja anggota keluargaku yang engkau suka bila ia mengunjungimu. Aku, Syuraih, berkata, aku adalah seorang kadhi, aku tidak suka mereka, anggota keluargamu, membuatku bosan. Maka aku pun melewati malam yang paling indah, dan aku tidur 3 malam bersamanya. Kemudian aku keluar menuju majlis kadha, dan aku tidak melewati satu hari melainkan hari itu lebih baik daripada hari sebelumnya. Tibalah waktu kunjungan mertua, iaitu genap 1 tahun setelah berumah tangga. Aku masuk ke dalam rumahku, aku dapati seorang wanita tua sedang menyuruh dan melarang. Aku bertanya, hai Zainab, siapakah wanita ini? Istriku menjawab, ia adalah ibuku. Marhaban, sahutku. Ia ibu mertua. Berkata, bagaimana keadaanmu hai Abu Umayyah? Alhamdulillah baik-baik saja, jawabku. Bagaimana keadaan istrimu? Tanyanya. Aku menjawab, isteri yang paling baik dan teman yang paling tepat. Dia mendidik dengan baik dan membimbing adab dengan baik pula. Ia berkata, sesungguhnya seorang wanita tidak akan terlihat dalam keadaan yang paling buruk tabiatnya kecuali pada 2 keadaan, apabila sudah punya kedudukan di sisi suaminya dan apabila telah melahirkan anak. Apabila engkau melihat sesuatu yang tak mengenakkan padanya, pukul saja, kerana tidaklah kaum lelaki memperoleh sesuatu yang lebih buruk dalam rumahnya selain wanita warha, iaitu wanita yang tidak punya kepandaian dalam melakukan tugasnya. Syuraih berkata, ibu mertuaku datang setiap tahun sekali, kemudian ia pergi sesudah bertanya kepadaku tentang apa yang engkau sukai dari kunjungan keluarga istrimu ke rumahmu. Aku menjawab pertanyaannya, sekehendak mereka, iaitu sesuka mereka saja. Aku hidup bersamanya selama 20 tahun, aku tidak pernah sekalipun mencelanya dan aku tidak pernah marah terhadapnya.